Bunga mawar harum baunya, tumbuh pucuk indah warnanya. Mari berselawat bersama-sama, mengenang Nabi sebagai junjungan kita. Madodo belah suaranya. Saya tambah satu lagi. Ya. Silakan suaranya lebih keras lagi supaya memberikan semangat pada acara kita ini. Burung merpati terbang ke angkasa, hinggap sejenak di daun cemara. Mari berselawat dengan bergembira, menghormati Nabi, junjungan kita. Ya, baik, untuk lebih meriahnya, mari kita berselawat dulu. Kalau tadi majelis taklim berselawat, kita juga ingin berselawat semua yang ada di masjid ini, agar semua mendapatkan berkah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita mulai. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Satu kali. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Terima kasih. Tepuk tangan sedikit. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sininna pappujie nennia sukkurekengnge kumanengmi ri Puang Allah Ta'ala. Puang iya mabberewe apatiroang nennia amasengeng. Puang iya patiroangngi laleng patujue. Nassabari natopada engkasingki maddeppu-deppungeng ri lalenna iye onrong mabbarakkae kuetopa namapaccing untuk pasilennerengngi seddi akkatta maraja macinnong, iyanaritu memperingati hari kelahiran Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini adalah hari Jumat, tanggal 5 September 2025, bertepatan pada tanggal 12 Rabiul Awal 1447 Hijriah. Mengingatkan kepada kita bahwa tepatnya pada tanggal 12 Rabiul Awal dilahirkan manusia mulia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam semoga tercurah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang telah diutus oleh Allah bumi ini menjadi penerang di dalam kegelapan, yang telah memberikan pedoman kepada umat manusia agar hidupnya di dunia ini bahagia, hidupnya di dunia, di akhirat kelak bahagia, hidupnya di dunia ini beruntung, dan kelak di hari kemudian mendapatkan kebahagiaan yang hakiki. Jamaah maulid yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magairo Nabitta rijajiangngi ri tanggala 12 Rabiul Awal, ri essona Senin? Ada yang tahu, anak-anakku? Hei, hei, hei. Yang sekolah di SD, kalau ada yang bisa jawab, saya kasih uang 50.000. Ya, ada yang tahu sini? Pertanyaannya dengarkan baik-baik. Dengarkan baik-baik. Tadi saya sebelum ke Botto-Botto, saya khutbah Jumat di Pancana. Ternyata di sana, di Pancana juga maulid. Saya dikasih ember tiga dan dikasih amplop. Nah, saya belum tahu, belum buka itu amplopnya berapa. Tapi insya Allah di atas 500. Kalau ada yang jawab pertanyaan ini, saya kasih 50.000. Ya, yang tahu jawabannya maju ke depan. Pertanyaannya, kenapa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan pada hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal? Ada 12, engka 12 barakka maelo ritarima ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro passabarenna narijajiang Nabitta ri tanggala 12 Rabiul Awal. Engka 12 barakka melo ritarima pole ri Nabitta. Coba siapa yang bisa menyebutkan 12 barakka itu? Ada yang tahu? Tomatoa makkunraie? 12 barakka. Nabi dilahirkan tanggal 12 Rabiul Awal. Bettuanna 12 barakka melo ritarima pole ri Nabitta. Ada yang tahu? Ya. Oh, belum ada yang tahu. Terpaksa ya 50.000 itu ditangguhkan. Sebentar masih ada pertanyaan. Magairo Nabitta rijajiang tanggal 12 Rabiul Awal, bettuanna 12 barakka melo ritarima pole ri Nabitta. Yang pertama, lima barakka pole ri ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu lima rokonna asellengengnge. Yang pertama, iyanaritu mengucapkan dua kalimat syahadat. Satu orang, siapa yang bisa menyebutkan lima itu? Satu orang. Anak SD, anak-anak ini, ada yang tahu? Ya. Rukun Islam, rukun Islam. Cepat, cepat. Cepat. Rukun Islam. Ah, habis waktunya. Jadi pertama, mengucapkan dua kalimat syahadat. Yang kedua, mendirikan salat. Yang ketiga, mengeluarkan, yang keempat, berpuasa di bulan suci Ramadan. Dan kemudian kelima, naik haji bagi orang yang mau. Iya. Ada yang hafal. Dengar baik-baik. Jadi sudah lima. Kemudian, Iman kepada, iman kepada, yang ketiga, yang ketiga. Iman kepada Ada lagi yang ketiga? Ya lupa, lupa. Jadi hanya dua nahafal. Nah, itu hafal. Karena dua tidak sebut. Andai kata ada sebut 60.000. Iya. Jadi pertama, iman kepada Allah. Yang kedua, iman kepada malaikat. Yang ketiga, iman kepada Allah. Yang keempat, iman kepada kitab Allah. Yang kemudian, yang kelima, iman kepada hari kiamat. Yang keenam, iman kepada kita. Ayo. Jadi siapa ini? 11. 12, tanggal 12 jadi kita 12 barakka, dia diterima oleh kita. Artinya satu, apa itu satu? Iyanaritu rokonna ampe-ampe panci. Benar 12. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilalenna akorang malebbi'e narampeangekki Puang Allah Ta'ala. Inna arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Makkeda Puangnge, de'na riutusukko Muhammad sangadinna mancaji pammase lao ri sininna alangnge. Jadi, Tuhan, iyaro Nabitta riutusuki ri Puang Allah Ta'ala, ripancajiki ri Puang Allah Ta'ala, de'na iya urusan pribadina sibawa naurusu, naiyakia Nabitta napaddioloi, napallebbang, murusuki adecengenna tau megae. Naiyakia, iyapa nariulle lolongengngi barakka nasibi'e Nabitta narekko riateddei sipa-sipa'na ampe-ampe mancing. Pakkuling paimeng, iyapa nariulle tarimai barakka'na ukena tiwi Nabitta narekko riateddei ampe-ampe enrengnge sipa-sipa malebbina. Agaro sipa-sipa malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama iyanaritu Nabitta matanre saunnawa. Upakkulingi pemeng, Nabitta punnai sipa saunnawa. Seddi riwayat rampe, sahabat e pura mappasilolong. Makkeda, nigaro tau kaminang napuji Nabitta. Akhirnya, iyaro sahabatna Nabitta berkumpul dan kemudian masing-masing memberikan pernyataan. Mette'i seddi sahabat. Makkeda, iyana kaminang napuji Nabitta. Nasaba de'gaga ampe-ampena, de'gaga bicara-bicaranna, de'gaga tette-tettena Nabitta lao ri iya sininna mappassaunnawa. Lalu kemudian sahabat yang lain juga memberikan pernyataan, iyana kaminang napuji Nabitta, nasaba de' naengka, de' naengka wapparelluangngi Nabitta, de' naengka wapparelluangngi ri ale malebbina Nabitta, na de' naengka nabantuka. Berarti Nabi itu, semua orang yang pernah bertemu dengan Nabi, semua mendapatkan kesan yang baik. Manyameng maneng tauwe, marennu maneng tauwe. De'na pada sesanna idi rupa tauwe, mega to pojiki tetapi de'to nacedde to caccaki. Napojiki tauwe, nacaccaki tauwe, oleh karena pole kuini ampe-ampeta nennia sipa-sipata. Aye. Iyanae tanra alebbirengna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka pantas kalau Nabi itu menjadi suri tauladan, bahkan Puang Allah Ta'ala puji Nabitta, maka atanrengenna alebbirenna sifat-sifatna ampe-ampena Nabitta, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan dalam Al-Quran, "Innaka la'ala khuluqin adzim." Majeppu iko Muhammad, mappunnaiko mata temmaka tanrena ampe-ampe malebbimu. Jadi, seddi magi Nabitta dipuji, ternyata Nabi itu selalu senang hatinya, selalu menyenangkan kepada orang lain. Itu yang pertama. Lalu kemudian, apalagi sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang patut kita teladani, yang patut kita contohi? Iyaro Nabitta de'na maega suro. De'na maega suro Nabitta. Alena moto perrai susunna bembe'na. Alena moto jai-jai sandalna. Coba gare. Padahal iyaro Nabitta, de'gaga sahabat iya bantui aga nabutuhkan Nabitta, tetapi Nabitta de'na maega suro, de'na pada sesana idi rupa tauwe, iya mana manyameng nyawae narekko jama-jamatta tauwe, tauwe jama-jamatta. Magi melo istirahat. De'to mana magaga narekko isuroi tauwe jamai jama-jamatta asal mengerti. Bettuanna ada, aga wedding iwalekeng tauwe narekko pura isuro. Nasaba liwe' ha gunana sifatna seddie tau narekko nasuro bawangki tauwe jamai jama-jamanna inappa mattarima kasih. De'gaga wedding napoji-pojingengngi matuna iyaro sifatna. Ayat yang kedua. Lalu kemudian yang ketiga, sifatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang parellue diterapkan di lalenna atuwongetta, terutama di keadaangnge makkokkoe, engka lima. Nomoro seddi, pappasenna Nabitta lao ri umma'na, iyanaritu akkitallo yawaki, aja taitai to biasata. Yakko ero matenna pappiletta, aja taitai to biasata, tapi taitai to biawata. Aga bettuanna? Yakko persoalan dunia, mencari harta benda, akkitai yawaki, aja takkitai yase, yakko makkitai yase pasti majujai pappeneddingnge, masukkai pappeneddingnge. Contohnya, pokoknya siti bolana, pura ni oto Fortuner, alena oto Panther. Kan, ikan lagi malah oto. Iya, pada-pada karena oto Fortuner, oto. Iya, motoro. Na iya sibali bola. Oh, punangi. Na iya padangkang, iya tegi sibiaga nyawana. Jadi, insya Allah, tennangi atitta. Ya, deh, kita. Hari kemudian kita nampak tidak ini. Yang kedua, Insya Allah. Iya. De'to yakko maitta maccarama, yakko cappu maccarama. Belum masuk penjelasan. Yang kedua, pese dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sarekkuammengngi tennangngi pappeneddinta puri ebona iwanua lino, tapancajiwi silaturahmitta lao ri padatta umma selleng. Apa, Bu? Ipakanjakiwi silaturahmi. Ipakanjakiwi hubungan silaturahmitta lao ri padatta rupa tau, wabil khusus ni lao ri padatta umma selleng. Maka sejalan sesuai dengan tema di atas, tebarkan kebahagiaan dengan silaturahmi, meraih berkah Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, Bu, Pak, narekko meloki risempoang dalleta, meloki ripalampeang umuru'ta, apadecengi silaturahmita. Tega yaseng silaturahmi? Iyanaritu saling berkunjung. To silaoiwi, Pak. Saling menelpon. Ya, saling memberi kabar, saling memberi kebahagiaan. Apakah maulid ini adalah salah satu bentuk silaturahmi? Ya, betul. Nasaba magai pada engkaki siame-ame, sitatappa, sitarupa, pada engkaki mai sibolong-bolong, simase-masei, itu adalah bentuk silaturahmi. Nasaba ko masalani silaturahmi e, tentu de'na namadeceng pabbanuae ri lalenna masyarakae, nasaba sibombe-bombe ni tauwe, sibenci-benci ni tauwe, iyanaro saba'na de' naturu barakkae. Tapi kepada siapa amoki massikampong, sekeluarga, tomatoa, kemudian anak memuliakan orang tua, orang tua menyayangi anaknya, dan lain sebagainya, insya Allah napataui Puang Allah Ta'ala barakka'na tu kampota. Tapi kepada sibombe-bombe, sibenci-benciki, maka berkah itu tidak akan bisa turun. Allah turunkan karena masalai pabbanuae, masalai atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba engka pada sibombe-bombe. Jadi, kuncinya, narekko meloki nalomoang dalleta Puang Allah Ta'ala, nasaba dalle'e pole kiri Puang Allah Ta'ala, tetapi melalui perantara dengan manusia, manusia lainnya. Jadi, kepada sisseng padeceng hubunganta, malemma itu dalleta, tapi ko sibombe-bombeki, sibenci-benciki, mabele dalle, Pak. Mabele dalle. Jadi, tapadecengi silaturahmita, saling berkunjung, yakko engka sedde bolata, yareka makkapurungi, yolli sedde bolata. Oh, Dai Siti, oh, Dai Hame, oh, Dai Duha. Tapuji ga manre kapurung, pura ga makkapurung, laoki mai bolae. Insya Allah, ilomo-lomong tu dalleta, kemudian Allah akan memberikan umur yang panjang, karena semakin banyak kita bersilaturahmi, maka semakin sehat tubuh kita. Nasaba iya metona ro pura najanjiang Puang Allah Ta'ala ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua ni budi, jadi ada lima. Lalu kemudian ketiga, pappasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lao ri umma'na, narekko meloki salama lino ahera, tapadecengi bicaratta narekko tette. Bu, Pak, Namadecengi bicarata narekko to mette. Berkatalah dengan kata-kata yang baik. Bu, Bu, meloka makkutana. Bu, taissengga Sahroni? Sahroni. Ibu bapak kenal Sahroni? Yang anggota DPR? Kenal, Bu? Kenal? Ye? Tega ki monro siseng? Sahroni. Semua Sahroni. Ceddi bawang ada-adanna, majjallo seddi negara bahkan satu dunia. Iye, aga bawang, makkeda bawangi, siapa orang yang ingin membubarkan DPR, itulah manusia tertolol di dunia. Iyamiro bawang, ceddimi bawang adanna, makkedami tolol, tertolol di dunia. Seddi negara yang namanya Indonesia, macai maneng mitai Sahroni. Aga akibatna? Rumahnya dijarah, dipecat dari menjadi anggota DPR. Bahkan sekarang ditelusuri oleh KPK dari harta yang mereka miliki. Seddi bawang adanna, nawedding pattasolang. Iyanaro kapang sicoco adanna tomatoatta di, makkeda tomatoatta riolo, ulaweng mammekkoe salaka mette'e. Cocokni? Abalei? Cocokni? Ulaweng mammekkoe salaka mette'e. Itu gare. Jadi, ko mette'ki, mabbicaraki, tatimbang-timbangi, pura siritimbang, itimbang musi, aja ammani tersinggung di padatta rupa tau. Iya. Jadi, makkeda Nabitta, abbicaraki, ette'ki. Narekko bicara-bicara madeceng, ette-ette malebbi, iyanaro ibicara. Aja ette narekko ette bawammi, degaga faedana, degaga akkegunanna. Ayo. Lalu kemudian yang keempat, yang keempat, jadi ada sisa dua, empat, aga sifa'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu rajin bersedekah. Iya. Alellungngi massidekka. Siapa yang rajin bersedekah, maka kelak di akhirat akan diberikan pahala sedekahnya. Sejak ia masuk ke dalam kubur, maka ia langsung diperlihatkan balasan sedekahnya. Kenapa orang mati ketika habis dikuburkan, lalu dia kembali, ingin kembali ke dunia? Allah, dia minta kepada Allah, "Ya Allah, kembalikan aku di dunia." De' naelo lisu ri lino nasaba melo massempajang. De' namaelo lisu ri lino nasaba melo i mappuasa. De' namaelo lisu ri wanuwa lino nasaba melo i menre haji, umrah dan sebagainya. Tapi melo i lisu ri wanuwa lino nasaba melo massidekka. Magai? Iyanae massidekkae begitu cepat Allah berikan balasan ketika seorang hamba itu masuk ke dalam kubur. Taseammani di, ye pantetta iyahe. Tatiwi lo masigi'e, mancaji pallawai pole ri paccallanna Mungkar. Engka seddi kissah. Iyaro benena malellu lao masigi'e makkalinga ceramah. Makkalinga ceramah? Nakkalinga ustaz e macceramah. Nanigi-nigi tau tiwi, eppa lao ku masigi'e, insya Allah mancaji pallawai pole ri paccallanna kuburu'e. Iyaro lakkainna makkura teppe. Ayo mateppe. Iya. Kemudian besok malamnya datang lagi istrinya. Disebutkan, diinformasikan oleh panitia, makkedae isakka sibaja tiwi, eppa lo masigi'e. Nah, iyanaro bainena, naro de'na percaya lakkainna. Makkedai lakkai bainena lettu ri bolae, napedangi lakkainna, bapakna, idi situ baja nakenna tiwi pappabukka masigi'e. Makkeda nakke, jadi tu nasuro panitia e masigi e, polo alena riaktiwi. Makkeda bapakna, iyatu beppai naseng ustaz itiwi lo masigi e, iyanatu ternyata pale mancaji pallawa paccallang pole passesanna kuburu e. Makkeda nakke na iye, samanna ustaz pole mitai, de upercayai. De upercayai ustaz e. Eloka buktikangngi. Lemmekka lolo. Lemmekka karega paccallang kuburu e. Akhirnya itiwi lo kuburu e, ilemme, lalu kemudian dibacakan talqin, layaknya orang mati, de'pa nasiaga ittana lalenna ro, laleng calorina kuburu e, gorani. Nasaba magai engkani pole Mungkar Nakir, itanaiki. Aga pakkutanana malaikat Mungkar dan Nakir? Makkeda, "Man rabbuka ya akhi?" Iga asenna puammu? Naisseng baliwi nasaba de nengka nassempajang, makkuku massempajang. "Man nabiyuka ya akhi?" Niga asenna nabimu? De nissengngi teppi asenna nabinna. Makkeda Nabi Muhammad nasaba de nengka nassahada, makkuku massahada, makkuku massempajang. "Man kiblatuka ya akhi?" Tegi monro kiblatmu? De nissengngi jawab bali kiblatku Ka'bah, nasaba de nengka nassempajang. Gangka sininna pakkutanana malaikat Mungkar dan Nakir de gaga naisseng teppu. Magi namelo'na naibappa iyewe lakkainna iyewe ri malaikat Mungkar dan Nakir engka guna menre beppa lawai. Igenrangi pole ri munri, menre si beppae. Igenrasi pole ri atau, menre si onde-ondewe. Igenrasi pole ri elo, menre si beppa taripangnge. Aga nalari na menre gora, menre ri coppo'na kalukue. Makkeda pene namago tunra mulari bapakna makkeda, "Kita tomo pale paccalla ilo kuburu, siaga egana pakkutana de' wisseng baliangngi." Elo puna genrang malaikat Mungkar Nakir, engka muna beppa lawai ro palu-palunna malaikat Mungkar Nakir. Makkeda lakkainna, makkeda benena, bapakna misseng magi itu beppae, makkeda lakkainna, agi ro beppae makkeda, "Iyanatu beresi tau e monro di kunrue musuronna nuddai wakkue beppa, iyanaro mancaji beppa tiwi nabukangi tauwe." Namancaji pallawa paccalla pole ri kuburu e, makkeda lakkainna, "Magamekki nasikambi olo sikama ri masigi e." Inappai mateppe nasaba naitani mata ulu-ulu mata. Naitai gare. Jadi, iyatu passidekkata, insya Allah mancajiwi pallawa paccalla pole ri paccallanna kuburu e. Jadi, assidekkaki ri wettu tuota, nasaba mega tu wedding yassidekka. Makkuwaro narekko waramparatta ipessui sirku waramparanna. Jamaah Maulid Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian yang terakhir yang ingin saya sampaikan, ilalenna iye esso mabbarakkae, iyanaritu engka laloki simata marennu narekko mompoi iye uleng Sawwaleng. Nasaba makkeda Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nanigi-nigi tau peringati esso ajajingekku, marennui narasaba ajajingekku, napapolei yasengnge acara maulie, kana ma'i fil jannah, sibawaka matu tama ri lalenna suruga. Bu, Pak, elo manengngi tama ri lalenna suruga? Elo manekki? Tapi engka sara'na, mateki jolo. Iya, iyaro sara'na narekko melo tama ri suruga, matepi jolo. De' naulle tama tau ri lalenna suruga narekko de' namate jolo. Ah, itu. Jadi, insya Allah, kemana ini mancaji, mudah-mudahan kita semua menjadi calon-calon penghuni surga yang mendapatkan syafaatnya Rasulullah kelak di hari kiamat. Jamaah Maulid Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro ampe-ampena Nabitta lao ri umma'na. Naikiya maragaro ampe-ampena Nabitta lao ri keluargana, lao ri lakkainna, lao ri bainena. Maragaro batena Nabitta binai keluargana. selalu mendapatkan kebahagiaan. Apa kuncinya? Nasaba wettunna melo lele pammasena Puang Allah Ta'ala Nabitta, liwe' sarana pangulutta Khadijah, liwe' sarana pangulutta Aisyah, liwe' melona leppu nyawana Nabitta, liwe' sarana Nabitta, wettu melona leppu nyawana pangulutta Khadijah. Aga matonaro napugau Khadijah naliwe' makkuha batena Nabitta maringerang lao ri pangulutta Khadijah, tidak bisa melupakan istrinya yang bernama Khadijah. Ternyata engka resepna narekko meloki napoji lakkaitta. Tadi madeceng. Idi tomatoakku makkunraie, makkutoro lao ri tomatoakku oroanewe sebagai suami. Iya. Lo sipole assarai. Yang pertama, eloki ga napuji lakkaitta, Bu? Eloki napuji lakkaitta? Seperti Khadijah mencintai dan menyukai dan menyayangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata konsepnya adalah yang pertama, agattiki moto narekko subui, aja nalumbaki lakkaitta moto. Makkummaro, Bu, yolo mugi ga moto na lakkaitta? Atau yoloki lakkaitta moto na idi? Yoloi. Berarti ko yoloi lakkaitta tu moto mannasu. Jadi konsepnya dalam berumah tangga ini, bainewe magatti moto daripada lakkaie. Narekko to moto, purani massempajang, loni mannasu, wae pella dipassadiangengngi inungeng lakkaitta, kopi ga, teh ga, yarega susu. Tapassadiangengngi. Nah, iyanaro konsepnya dan itulah ciri istri soleha. Ya, itu yang pertama di, agattiki moto, talumbai lakkaitta moto. Aja nalumbaki lakkaitta moto. Ya. Yang kedua, yang kedua, sarekkuammengngi napojiki lakkaitta, suami itu tidak bisa melupakan istrinya. Kenapa? Nasaba iyaro bainena iwai kanjana ette'na. Narekko engkai maddibola lakkainna, nasaba engka tomotto baine bala, de'na riulle monro ri bolae. Nappaki matu jumpa wendo e. Dego tu mai pole, aga tu mai pole, aga mega, aga mega, aga mega, aga mega. Allah, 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 Allah. Nappai jeki etteta, 30 ni ettena alena. Atutuki ibu, atutuki makkuakkuangnge engkana kantoro, engkana kantoro ibangung yasengngi BIS. Ya. PIS. Ya. Aga iyaro? Engkana kantoro ibangung makkokkoe. Penitipan. Jadi PIC. Apa itu PIC? Penitipan istri cerewet. Iya. Engka tona tu makkokkoe PA. Agero PA? PA itu adalah penitipan anak. Engka tomatoa de' naulle ngurusi anakna, natitipi ku kantoro ero. Penitipan kantor, penitipan anak. Nah, sekarang sudah ada juga dibangun PIC, penitipan istri cerewet. Atutuki, aja na maladde to macerewet, cerewet. Tapi Bu, Pak, magi na cerewet makkunraie, nasaba idi lakkaie, de' gaga risseng ipoleangi lakkaitta. Kenapa banyak terjadi perceraian? Nasaba megangngi penghasilanna bainewe na lakkaie. Iyanatu saba'na, Bu, engka resepna, sarekkuammengngi iyaro lakkaitta masempo dalle'na. Pekko carana? Anda sendiri siasa. Ya, cedde mani di. Tette siaga ni? Ya. Patterru iya de, resepna, sarekkuammengngi napoji lakkaita. Masempoi dalle'na lakkaita di, yakko meloni messu lakkaita pole ri bolae, tantarai lakkaita lettu ri yolona pintue. Tantarai di, yakko lettuni ri pintue, talani jarinna lakkaita, nappi bau. Tabau. Biasa maga tabau jarinna lakkaita? Biasa ma, Bu? Biasa ma? Hanangka? Biasa ma nabau jaritta, Pak. Beneta. Jaga mi malukku tauwe. Ya, jadi lettu matu koro tabaui jarinna lakkaita, makkedai anre gurutta, nanigi-nigi to baine baui jarinna lakkainna ri wettu melo'na nasalai bolana, nomoro seddi, isempongi dalle'na lakkainna, yang kedua, de'na itai mata, ipateppaiwi palleppa, ipateppaiwi jari pole ri lakkainna. Jadi, iyaro bekkana narekko ibau jarinna lakkaiye. Nah, makkutoro ini lakkaiye narekko messuki pole ri bolae, aganna tossi ibau bainewe. Alinrona sibawa matanna. Nah. Pole siro mai ri jamanna, istri soleha itu menyambut suaminya dengan wajah berseri-seri, suka, senang, bahagia. Aja nangke mai pole lakkaita wi matamusu mi matamusu. Engka napolea, dega napolea matamusu. Ya. Istri soleha itu ketika suaminya datang menyambut, "Wahai kakandaku, Arjunaku, aga tapoji dai? Anu manasue ga tapoji, sadia tompo'na mejangnge, ya dega, anu dega napura manasu tapoji, sadia muto." Nah, itulah istri soleha. Lalu kemudian, yakko narekki doi lakkaita, aja na langsung ritaro. Tapi bacangi paddoangeng. Aga paddoangenna? Aga paddoangenna, Bu? Aga paddoangenna? Narekko narekki doi lakkaita, nitaro, nanigi-nigi to bacai paddoangengnge, de'pa nacappu papperena lakkaita, engka sipole. Apalagi narekko de' memeng naribalanca iya papperena lakkaie. Iya cappu. Aga paddoangenna? Engka takalingai. Makkedai paddoangenna, apa gurang anre gurutta. Ala kulli ma razaqtana, ataro ki kita. Ya, bacangi salawat, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad, ala kulli ma razaqtana, patarung kuiye, taringiki lakkaita. Insya Allah, de' nacappu iya tu pabberena lakkaita engka sipole. Iya, iya. Engka sipole. Itulah bagaimana Rasulullah mencontohkan dalam membina rumah tangga, sehingga rumah tangganya penuh keberkahan, penuh kebahagiaan, dan Rasulullah itu sangat romantis kepada keluarganya. Lalu kemudian, Nabitta sangat cinta dan sayang kepada anaknya dan cucu-cucunya. Maka berikanlah contoh keteladanan orang tua kepada anaknya. Nasaba magi, Pak, makkadang tokkongnge. Terkadang de'na namaelo marangkalinga anaknya gara-gara HP. Iyaro, Pak, HP we makkokkoe luar biasa pengaruhna. Na iya kitania di bawang anak-anak, bahkan lato-lato nenek-nenek. Iyaro pengaruhna HP we. Terkadang rewe ada, HP-na mi naita. Ini juga adalah faktor negatifnya IT. Maka aja namagakki idi ripakkaddeang HP anakta. Nasaba magai, iyanatu nassabari namaega anakna de'na maelo marangkalinga ri tomatoanna. Aga resepna sarekkuammengngi mattujui anakta? Ini yang terakhir. Ini yang barakka terakhir dan saya ingin sampaikan. Pekkui carana nawedding iyaro anakta marangkalinga ada menjadi anak yang soleh dan soleha. Bagaimana konsep yang diajarkan oleh Rasulullah? Yang pertama, narekko to melo berhubungan aja lalo allupai marello doang. Terutama idi anakku wedding parue, aja tallupaiwi marello doang. Ya, aga paddoangenna? Bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana. Na nigi-nigi lakkai baine baca iye ri wettu munrinna melo berhubungan suami istri, maka insya Allah jadi anakna, maka anak itu menjadi anak yang soleh dan soleha. De'na magampang dipengaruhi iblis, setangnge. Nasaba aga bettuanna eko, ewerengnga wija-wija mapatoe yang soleh dan soleha. Yang kedua, narekko jajiwi anakta, tabangngi ri denculing ataunna, takamokengngi ri denculing abeona. Ustaz, maragani narekko de'ga bapakna, lai sompo. Cari keluarga laki-laki yang ada di situ. Tolli amurena, bangngiwi. Yakko jajiwi anakta, tabangngiwi ri adenculing ataunna, takamokki ri denculing abeona. Lalu kemudian ketiga, akikah di umur 7 hari. Kalau perempuan satu ekor kambing, kalau laki-laki dua ekor kambing. Lalu kemudian yang terakhir, tawereng aseng makessingnge. Nasaba kenapa? Nama itu adalah doa. Tarengngi anak makessingnge. Makkeda anre gurutta, yakko jajiwi anakta oroane, tarengngi aseng yasengnge Muhammad yarega Ahmad. Yakko makkunrai, tawerengngi aseng yasengnge Siti. Iya. Aja namalampe, rata-rata wita ko anak SD we, asenna we aseng artis, liwe lampena. Engka seddi kisah, engka akkunrai oroane melo ipakawing. Naike liwe lampena asenna. Bingung i Pak Imam. Pekkui carana iye, na liwe lampena umuruna. Liwe lampena asenna. Iga asenna? Susanti Totono binti Nugroho alias Susanto. Muhammad, makkeda Pak Imam. Pekkui carana itu dia. Liwe lampena. Liwe lampena asenna. Jadi, ko tarengngi aseng anakta, Bu, iyana maponcoe, engkae gunana, manfaatnya. Ada engka iya, iyana wala contoh di aleku, tellu amureta ku bolae, semua namanya, nasaba bettuanna luar biasa jaji, lo mato mangolongi ku anre gurutta Wahab Zakaria Mangkoso. Engka yaseng Pak Kiai yaseng Wahab Zakaria. Itulah yang kasih nama anak saya. Tiga. Yang pertama, Ma'ruf Amin Haq. Yang kedua, Ahmad Ya'arif Haq. Yang ketiga, Siti Nur Fadilah. Ma'ruf Amin Haq, terimalah kebaikannya. Iya, Ahmad Ya'arif Haq, Ahmad mengetahui kebenaran. Siti Nur Fadilah seorang hamba yang solehah. Ternyata nama itu doa. Alhamdulillah, ketiga-tiganya ini sudah hafal Al-Quran 30 juz, satu kuliah di Yaman, satu kuliah yang sementara menuju ke Mesir, dan satu sudah mengajar di Pondok Pesantren Mangkoso. Saat ini engkai udenri paccoe nasaba libur i pole Mangkoso, mappaguru, bolli paccoe, Juma Pancana, alena denre imam Masjid Pancana. Kenire. Inilah anak saya yang pertama dan mengajar guru tahfiz Al-Quran 30 juz di Pondok Pesantren Mangkoso, Ma'ruf Amin Haq. Jadi ternyata itu seni berdoa. Jadi, dari Tarengngi aseng anatta iya makessingnge, nasaba aja tawerengngi aseng de'gaga gunana, nasaba engka tomatoa perengngi aseng anakna, yasengngi La Mike Tyson. Magai nasaba makasamangngi mattinju La Mike Tyson najaji anakna. Nasengngi La Mike Tyson. Engka to maseng anakna La Mabuk, magai nasaba wettungngi mabuk ambo'na najaji anakna. Naseng ambo'na mabuk, gangkanna mappammula bintu lettu battoa, de' napaja mabuk anakna. Magai nasaba nama itu adalah doa. Ya kira-kira nahe wala tanra siparenggarangnge. Sebagai kesimpulanna, narekko meloki tolongengngi barakka'na Nabitta, aga natiwikekki Nabitta, taccuekiki sipa-sipa'na, ampe-ampe malebbi'na. Yang pertama, simata mappojiki lao ri padatta rupa tau. Rasa cemburu, rasa iri, rasa dengki, rasa sombong, buang jauh-jauh. Nasaba iyanaritu papole lasa. Upanna-upanna, maddibola yasengnge sere ati, maddibola yasengnge sipa atabborokeng, maddibola yasengnge sere ati, maka itulah yang membawa penyakit pada tubuh kita. Tapi ko mabela iye sipae, insya Allah engkaki tu mancaji tau sehat, tau salama, enrengnge tolong barakka pole Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita semua menginginkan syafaat Rasulullah, maka perbanyaklah membaca selawat, kemudian mengingat-ingat Rasulullah, memuji-muji Rasulullah. Sarekkuammengngi matti, isaleweng walino tattama ni laleng kuburu, to engkai Nabitta poleini parengngi syafaat yarega pertolongan. Nasaba makkeda Nabitta, nanigi-nigi atakku ummakku bacai 300 kali salawat dalam sehari semalam, maka insya Allah narekko mati matu engkai Nabitta pole untuk menganroang-roang yarega memberikan syafaat kepada umatnya yang selalu membacakan salawat di masa hidupnya. Ina kira-kira irapi pelekuraki mai. Tapappaleng limatta mallo doang, sarekkuammengngi ilolongengngi barakka natiwie Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naweddingngi madeceng atuo-tuongeng linota enrengnge atuo-tuongeng akhiratta, salama'ki di dunia, salama'ki di akhirat, nasaba makkedai panritata, Nabitta itella iyaseng Sayyidul Anbiya wal Mursalin, iyaro Nabitta iyanaritu pangulunna sininna nabi nennia suroe, afdalul makhluqat, itella toi Nabitta tau malebbina pole ri sininna tau engkae napancaji Puang Allah Ta'ala. Pakkulingi paimeng, tellai Nabitta afdalul makhluqat, iyanaritu malebbina tau engkae sininna pole napancaji Nabitta ri lebo'na iwalua lino, iyanaritu Nabitta nakaminang malebbi. Jadi, narekko meloki malebbi, taccueriwi ampe-ampena, taccueriwi sifat-sifatna Nabitta, maka salah satu sifatnya menjalin hubungan silaturahim. Aja engkaki sibombe-bombe, sibenci-benci, tapi saling menyayangi, saling memberikan informasi, saling membahagiakan, saling mengasihi, insya Allah berkah itu berkah dari Allah akan Allah turunkan kepada kita semua. Doa saya pimpin, dimohon Bapak dan Ibu mengaminkan dalam hati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, ya Rabbi, ya Rahman, Sampaikanlah salam kami kepada Rasulmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kami hambamu ya Allah, umat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kami sungguh mengharapkan syafaatnya kelak di hari kemudian. Ya Allah, golongkanlah termasuk hamba-hamba yang Kau cintai, yang Kau ridhai, seperti Engkau ridhai, Kau cintai Nabimu, Rasulmu Muhammad, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami rindu dengan Rasulmu. Ya Allah, dekatkanlah kami dengan Rasulmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, lancarkanlah urusan kami. Mudahkanlah rezeki kami, ya Allah. Berkahilah hidup kami. Jadikanlah keluarga kami menjadi keluarga yang saleh dan salehah, sakinah, mawaddah, warahmah. Ya Allah, ya Rabbi, jauhkanlah kami dari segala hal-hal yang dapat melemahkan persatuan dan kesatuan di antara kami. Ya Allah, ya Rabbi, ya Rahman, jauhkan kami dari segala macam mara bahaya, musibah, bencana. Ya Allah, berkahilah daerah kami. Ya Allah, berkahilah daerah Botto-Botto Ilir. Engkau berikan kasih sayang, Engkau berikan keberkahan, sehingga masyarakatnya menjadi masyarakat yang berlaku wa rabbul ghafurur rahim. Ya Allah, ya Rabbi, ya Rahman, terimalah permohonan kami, ya Allah. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسوء المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها والبطن من بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اللهم وفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام ورحمة الله وبركاته.